lantai tanah badin yang tadi cando karaba di sinandenai mandela hiyakan babaduang kasih tangi bamulo di sinandenai mandela hiyakan babaduang kasih tangi bamulo ulah dek mama kan mati raso yo jua tanah pusako mandeta sisi pai manjau karantau urang mampau tangi mandeta sisi pai manjau karantau urang mampau tangi dirantau urang maadun tuang janjo pane kawan sadenda di sinandena yo digadangkan bapak dua ibu jo ayamantu ini mande Allah tiado dan hanya tinggal tanah pusaro taraga kampung lah hilang bayang lah hilang tando kama dicari taraga kampung lah hilang bayang lah hilang tando kama dicari. Ulah dek mama nan mati raso nyo jua tanah pusako mandeta sisi pai manjau karantau urang mampau tangi mandeta sisi pai manjau karantau urang mampau tangi karantau urang maadun tuang dan jopane kawan sadendang di sinandena yo digadangkan bapak lu ibu yo ayamato ini mande Allah tiado dan hanya tinggal tanah pusaro taraga kampung lah hilang bayang lah hilang tando kama dicari taraga kampung lah hilang bayang